Sutan Kayo. Jalan Sutan sapatah kato sampai gambar. Alah, ado, alah lagi, alah lagi, bia lagi. Assalamualaikum, sabarek bungkah nan piawai, indak basibak di basisiah, bukan bainggo di babateh. Mulonyo awa rundiang ka disabuik, samo manyarah kapado Allah, samo maikuik kato Nabi. Pulo jo Rasul kayo sungguah, Rasul Allah Nabi Muhammad, pamulo kito sakalian alam. Sabarek indak namuah lupo, kato nan indak namuah putuih tapakai juo sampai kini. Baa tu nyo kini, dek lah disuruah si Rajo Janang nan capek kaki nan ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, mantakan juadah nan ka tangah. Sapanjang barih nan jo balabeh, saukuran cupak dengan gantang, barih mintak dipaek, rakuak mintak dirabahkan, sagitu bana, Sutan. Nah, sampai, Sutan. Bilanglah. Pandang panutan Sutan di tangah lauik dunia, kambang nan dari lupo. Simak nan namuah di dalam aia, di bawah dia di tangah lauik lupo. Iya. Dek kamu pusako usang dalam daun, itulah keputusan yang sebenarnya. Iya. Menurut pasal yang biasa, hanya mati yang sendiri, Iya. Pasambahan ka makan adalah sebuah tata cara dari si pangka atau tuan rumah untuk mengajak makan kepada si alek atau tamu, yang dalam adat Minang disebut bahasa pasambahan. Kemudian tamu yang hadir pun saling minta pendapat atau memberitahukan kepada sesama tamu yang lain. Setelah didapat kata sepakat, lalu disampaikan jawabannya kembali kepada tuan rumah. Mbok. Paikanlah. Iya. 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 Sabananyo. Yo, samo bismillah, ya. Lah, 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 lah. Awas, sudah. Cek, cek.